Nýtt æði hefur gripið landan föstum tökum því hvert sem litið sést fólk Jacka. Jacki dans sem slegið hefur rækilega í gegn upp á síkastið kunnáttumönnum dans til nokkurar furðu. Dansinn nefnilega tæknilega flókin og krefst liðleika og taktvissi af þáttaköndum. Þeir heitastu dansinn í dag. Það á klúpa núti. Það allir að Jacka. Fólk eru auðvitað ekkert vant þessu ennþá, veist. Jacki ekkert komið hingað. Guten Tag, wie geht's? 10 árum liðin frá því heimsborgarinn kom með Jacki til landsins og þótt nú megi sjá fólk Jacka á hverju götuhorni, var útlitið ekki bjart í byrjun því illa gekk að fá almenning til að slást í hópinn. Margrét Erla Mock, dansfrömuður, hefur kynnt sér Jacki. Margrét, ja, hvað á seyði? Sko, eins og þú segir, Jacki, það 10 ár síðan var reynt að gera þetta. Dansinn sjálfur miklu eldri en það, en lútersku mjöðmyndar á Íslendingum hafa verið eitthvað seinlega að taka við sér. Þetta er líka svo tæknilega flókið að það kannski tók bara þennan tíma fyrir fólk að ná rytmanum upp. Ég held að það sé kannski það sem að liggur að baki. Nákvæmlega. Já, Brynja Pétursdóttir, þú kennir hjá Dans Brynju Péturs, þú ert nú meira í hiphop og street dansi einhvern veginn. Er unga fólkið að jacka? Já, ég hef nú bara aldrei upplifað annað eins æði. Þeir byrja bara jacki, það vill enginn sjá annað en þetta, þannig að við erum hlaupandi til breytandi stundaskránum okkar alveg og fullir til þess að mæta eftirspurn. Þannig að þetta virðist bara vera nýja æði sem krakkarnir vilja læra og þetta eru metnaðarfullir dansarar sem vilja ná flóknum sporum eins og jackinu. Já, eins og ég sagði að þá er fólk að jacka út allt land, Fannar fór á stúfana. Íslenska þjóðin þagði á meðan heimsborgarinn sagði okkur frá heitasta dansinum, samkvæmistransinum sem gerði alla sjóðandi. Það var manni var bjóðandi, það heiminn þá undir sig lagði að hnykkja og ríkja, beygja og teygja mjöðum. Það var Jacki. Komdu að dansa, dansa Jack, komdu að dansa Jack. Dansum allir með, það bætir heils og geð. Dansum allir með, dansum Jack. Ég hitti erlendan ferðamann sem dansinn sinn bara ekki fann. Svo eitt hann á öfru vör, hann vildi kosti meira fjör. Spurði ekki spark eða krakk, heldur Verkina dans, jítjakk. Stöndum saman, höfum gaman, takk. Smyrjum nú liðina og eftir endalösa biðina. Dansum jack. Komdu að dansa, dansa jack. Komdu að dansa jack. Komdu að dansa, dansa jack. Komdu að dansa jack. Dansum allir með. Í búðinni eða endur súðinni með brúðinni í hressandi boltaleik og þegar þú færði sjöik með meik. Það ríkali vinna að vera svona hress, haldu út öll þessi ár svona sætur og fress. Útvarpa sígildum partísögum í beinni útsending á laugardögum. Það djöful ganginum og snuður að þakka að ég haldi sönsum og sé enná að jakka. Get down. Dansum allir með. Dansum allir með, dansum jack. Dansum allir með, það bætir eins og ég hef. Dansum allir með, dansum jack. Dansinn virkar fyrir hvert sem er. Þú þarft ekki að vera Stefan Baxter eða Fredda Steer. Ha, er erfitt að viðhalda bítið? Ég kenni þér dansinn í flýti. Að nikja og ríkja, beygja og teygja mjöðum. Svona jacki. Dansum allir með. Já, allir dansa. Allir í heita potinn.